Хурметли джамагъат, мен сизге ма бусагъатда айтыр хапарым олду кёчгюнчюлюкню юсюнден. Сизге толу хапар айтыргъа кюрешейим. Мен былайда Учкекенде джашайма. Туугъаным да Учкекендеди. Джуккаланы Омарны джашыма мен. Меннге ма бусагъатда 86 джыл тола турады, ноябрны 10-усунда толлукъду. Бизни ашыргъанлары ноябрь айны 2-синде ашыргъандыла. Биз ол кюнледен башлап хапар айтайым сизге. 2 ноябрда намазгъа тургъан заманларында миллетибиз, азан айтылгъан заман эди. Данг, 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 данг деп терезени бир да бир аман, эшикни да, тереклени да бир ачы къакъдыла да, биз да ояндыкъ, эгешчигим да, мен да, анам а тем более намазгъа къобуп, абдез алып бошап тура эди. Сора бир заманда ачдыкъ эшикни. «Кто есть дома?» — дедиле, кирди. «Дома ким боллукъду? Ма бизни эки сабий бла мен турабыз, аталары къазауатдады», — деди. Сора аны неме этгенлерин, аны къазауатдады аталары дегеннге, мен энди ол сагъатда андан джукъ чыгъараллыкъ тюйюлме, былай деп, слишком, 6 джылым толады, 10 ноябрда, бизни 2-синде ашыргъандыла. Джолда толгъан меннге ол 6 джыл. Хоу, 6 джыл. Сора къалдыла да, бир да аман сейир хапарды бу, миллет, джамагъат, ёсюп келген тёлюле. Барысында болсунла хапарлары. Бизге бусагъатда аллай затны айтып тебресек, джаш адамла, ёсюп келгенле. Хаман муну къайтарып айтып туралсыз сиз. Къачан бошаллыкъды муну арты деп алай айтханла миллет. Муну арты ёмюрде да бошаллыкъ тюйюлдю. Бизге ол салыннган тамгъа ёмюрле бла барып турургъа керекди. Из поколения в поколение, орусча айтсам. Ол себепден мен сизге айтыр хапар алай бош зат тюйюлдю. Керти да ачы хапарды. Эрлай анам кийиндирди бизни, нетди эсе, юсюбюзге бир джукъ къаплатды да: «Давай, давай, быстро, быстро, быстро», — дедиле. «Быстро» деген сёзню ол кюн юреннгенме мен орусча. В 42-м году утром в 5 часов. Сора къуралды да харип. Энди не затчыкъла алды эсе да алгъан болур эди. Мен андан хапарым болмады. Ийнек сауаргъа деди да, ни в коем случае, быстро собирайся, забирай детей, вперёд, деди да, автоматын тутуп турады, шкокну тутуп. Аллах, Аллах. Сора къуралдыла да, мен, анам юретип къойгъан эди да, не заманда, бюгюнюм да, ма, къарт болгъанымда да сют башыны бир да бек сюеме. Гёзенчикде мен анамы машиначыгъы бар эди, гитче сют машиначыгъы. Алайда башлы бла бир сют башы бар эди. Хар эртден сайын ма былай тургъанлайыма кёзлерими ууа, къашыкъны алып барып, богъанымы да толтуруп, ашай эм ол сют башыдан. Мен анда тургъанлайым, тоюп бошап, берен кетейим десем, эшикге тебердим, ачылмады эшик. Дагъыда тебердим, ачылмады. Сора джангыз анам унутхан эди да кетген эди мени. Тюз автоматически унутхан эди да кетген эди. Аллах, Аллах. Сора ма бусагъатда Къамиш Къулакъны межгитини тёбен джанында, алайда Сылпагъарланы Дженгиллени Мухаммад деп бар эди, аны городуна джыйыла элле, болгъан барысы да. Мен андан да хапарым джокъ, сора эшикни ачалмагъанда джылай башладым. Адам джокъду, джан-джаныуар джокъду. Сора машинала джюкленип, тебиреген сагъатда, трогай деген сагъатларында мен къалып кетерге тебиредим да, сора не этерге билмей, сора анам джарлы мени джокълагъанды да, оха, къычырыкъдан алгъан джашы мында къалгъанды дегенди да. Алай айтса, абсыны да къошулуп биргесине анамы, ол солдат шкогу бла келип, сора бир заманда мен уже джылап, джыларымы джылап бошап, энди къалай чыгъайым, эшикни къалай чачып чыгъайым деп неме этерге джетип турама. Сора аякъ тауушлагъа къулакъ салдым да, «Анам!» деп бир даямай къычырдым. Деди, деди. Сора алай къычыргъанлайыма, келгенди, тап сагъатдан ачдым, ачдым деди да. Джарлы ачхычны къатында къойгъан эди, килитин салгъан эди да. Сора ачдыла да, тутду, къолумдан тутдула да, апсыны да, кеси да мени сюрдюле, алдыла, келдиле, машинагъа миндирдиле да, «Поехали», — дедиле да, кетдик алайдан. Кетдик да, Нарсанагъа келдик. Нарсанагъа келдик да, товарный вагоннга къара къатларына келтирдиле да, алайда товарняклагъа джыйдыла. Джыйыб да, не затынгы джыярыкъса, бир тёшек бла бир джууургъан, бир-эки джастыкъ алгъанды анам. Аланы да къысханды да, джарлы сыртына кётюрген. Ашаргъа уа не зат тапхан эсе да билмейме, тапханмы эди, тапмагъанмы эди. Тапхан болур эди бир затчыкъла. Узакъгъа барлыкъсыз, ашарыкъчыкъ ал деген болур элле. Ол да аны да алыб барысын да неме этиб баджаралла да, сора Нарсанагъа келиб, вагонлагъа джыйдыла. Вагонланы джыйыб бошаб, эшиклерин чюйлеге этелле, къангаланы салыб. Сора Аллах, Аллах. Джабханлары бла къалмай, чюйлеген этелле тышындан. Чюйлеген да? Оу. Ой, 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 ой. Сора аллай тишина болду, бир джангыз ичинде вагонну адам барды деб айтырыкъ тюйюл эдинг. Асыры шум болуб къалгъан эди. Абсолютно таууш эшитилмей. Сора ма бу сюйгюнча, ма бу сагъатда къулагъыма келди. «Трогай!» — деб къычырды бири. Сора трогай этгенлей, поф, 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 поф деб, паровоз тебиреди. Эй, мени джаратхан Аллах! Былай бары да договориться этгенча болуб, ол вагонланы ичинде миллетден къара къычырыкъдан алыб джылауну бардырдыла бир да аямай. Аллах, Аллах. Кетдик анда, къайдам, джылаб не заманнга дери баргъан эсек да, мен бота келдик да. Алайда вагонлагъа да, къалгъан вагонланы да джыйгъан болур элле. Нарсанадан Минводха? Нарсанадан Минводха биз бардыкъ. Ары джанындан, Джёгетей аякъларындан, Приградна джанларындан да немеле баргъан болур элле. Алайда бир-бирлерине къошхан болур элле. Кетдик энди. Къалды болгъан миллет да къалды, мал да къалды, худжу къалды. Ма бюгюнча эсимдеди. Анам бир да тири адам эди. Атам къазауатда, Сталинградда ёлгенди. Аллах рахмат этсин. Сора, Аллах разы болсун. Сора мен аны билмейин, бир кесек алгъаракъгъа секирип айтайым, арлагъындан. Аны излеп, Алматагъа бардым. Атамы, биреулен айтды. Боташладан. Къатыныны аты бла, ол, аны аты бла, ол улу деп къоя элле анга, Боташладан болгъанлыгъына кеси. Ол айтды, Нарсанада айтды. Анда башында, колоннада башындан да олтуруп тургъанлайыбызгъа. Мен да не эсе да алай тюкеннге кирлик болур эдим. Алай скамейкагъа олтурдум да, ол да келип: «Былайда нек сакълап тураса?» Ма былайда орус къатынла бир-бирлерине сёлеше тургъанларын эшитдим, соргъан да этдим. «Атанг Алматада, нек барып келтирмейсе атангы?» — деди. Машалла. Сора андан тёппе тюклерим ёрге турду. Ишими, башымы да къоюп, сызылып юйге келдим. Мариям дейик атам эгечине, Нямня дейик биз. Уже сен ненча джыл болгъан эди сеннге ол заманда? 6 джыл толгъан. 6 джылында чабын келесе, эшитип ол хапарны. Къайры эшитип, джукъгъа да бармайма мен. Ну, атангы юсюнден хапарын дегенлигимди. Атамы юсюнден хапар эшитип айтама. Эшитген. Сабийликде, не? Оу. Сора кюрешдик. Алайда вагонланы бир-бирлерине джыйгъан болур элле. Сора тебиредиле да, миллет къыйналып, инджилип, эшикге чыгъары болгъаннга да, къалгъаннга да бир мадар болмайын, бир да аман инджилип, 5 минутда тохтай эди джолда поезд. Ол сагъатда къутулалсанг къутулдунг, къутулалмасанг да миндинг да кетдинг. Бир-биринден тартыннган болмады уже барып на пути. Мадар джокъ эди, аллай мадар. Сора джолда бара тура Волгагъа джетдик да, Волга деп, къарт атам айтды. Иттил суугъуна джетдикми, деди да. Ол да понтонный кёпюр салгъан элле да, понтонный мост дей элле. Аны юсю бла темир джолну салгъан элле да, аны юсю бла ётдюре элле. Испытать этерге, выдержит ли мост. А если не выдержит дегенлеринде, пускай тонет, скорее избавимся от них дегенди Къарамыйыкъ. Сора бир сутканы тургъанбыз алайда. Аллары чыгъып кетмей, арты бери джыйылып. Аллах, Аллах. Состав юсюнде. Туруп, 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 сора андан биягъы трогать айтдыла да, трогать этгенлеринде, более облегчённо этген болур элле, хар ким, мен андан хапарым джокъду. Сора поезд ары ётгенлей, анамы аты Хапсат эди. Хапчу дей эди атасы. Хапчу, Итил бойнундан ётдюкмю, Итил суудан ётдюкмю, деди да, алай сорду. Ётдюк, гыкка, деди да, сора ана, къарт атамыбыз гыкканы тобукъларындан тутуп турабыз, бир джанында къызчыкъ, бир джанында мен. Къызчыкъгъа 4 джыл болгъанды. Сора да, Аллах айтса, ёлмеселе, бу эки сабий джашагъан да этерле, деди да, ол ма къулагъыма ма бусагъатгъача келе турады. Андан кетдик, барып, Джамбул. Джамбулгъа джетдик делле да, тюшюгюз делле, тюшдюк. Анам да харип, ол тёшек бла джууургъанын алгъан болур эди. Арба, бир арыкъ къыргъыз ат арбала. Алагъа, бизге бир арба бердиле. Биз аны ичине кирдик. Анамы эгечинден туугъан къыз, Зухра деп, ол да эгечим тенгли эди, эгечимден 1 джыл гитче эди. Ол да бизге къонакъгъа келгени бла кетген эди, ол да бизни биледи. Сора къара ол сейир тамашагъа. Барабыз энди, Джамбулдан ол ат арба бла, ол атлары хунутлу ургъанлыкъгъа, къуйрукъларын булгъагъан болмаса, харип, арыкъдан баралгъан да этмейле. Къайдан элле бир кере келген эдик, 100 километр бар эди бизден Джамбулгъа. Бир-эки кюнню уа келген болур эдик азында. Келдик да, биз ма бир къанджалбаш юйге тюшдюк. Джамбулну кесине? Огъай, Джамбулну кесинден кетдик энди арбала бла. А къалайгъа келдигиз? Биз бери Талас областха келдик. Элни аты эсингдемиди? Не? Элни аты эсингдемиди? Талас, ол... Город Талас. А, Таласны кесинде. Таласская область, оу. Таласны кесиндесиз. Оу. Сора алайда биз бир элчикге тюшдюк. Къанджалбаш юй. Тоба, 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 къанджалбаш юй да бар кёреме былайда, деди да анам, алай айтханы къулагъымдады. Тюшдюк да, ичине кирсек, бир агъач орундукъ. Уу, агъач орундукъ да барды, деди да, къууанды дуния бла бир. Анга тёшегин джайды, джууургъанын, одеялын джайды да, сора эки къызны эки джанына салып джатды да, анам, мен аягъындан джатдым. Танг атар-атмаз, эрлай туруп, абдез алды да, намаз къылыргъа уюду. Намаз къылып бошады да, сора айтды: «Джашчыкъ, сен энди быладан экисинден да эслисе, сен былай, сиз былай туругъуз. Бизден сора киши тюшген эсе, былай бир къарап келейим», — дейди. Бизни уа, сен да эшитген болурса, анам, 546 джерге чачхандыла. Аллах, Аллах. Аллай бир географический точкала, Оу. Адресле. Бир юйдеги джангыз кеси бир элге тюшген болгъанды. Къайсы болгъанды ол юйдеги? Къайдам, аны уа билеллик тюйюлме. Сора къалды да, анам кетеди да, алай айта эди чарлы. Былай алайдан, бизни юйден былай чыкъгъанлайына. Къой, тохта. Биберт къарнашым, къой. Анасын кёрюп къояды. Аллах, Аллах. Туалетден келе тура. «Уу, Хапсат, мындамыса?» — деди да. «Хо, мындама, сабийле бла мындама», — деди да. «Атанг намаз къыла турады. Юйге бар», — дейди да, «Къой, былайдан ары да бир къарайым».